Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Ҫӗнӗ Шупашкарта пулчӗ. Унта вӑл Пионер урамӗнчи футбол стадионне, троллейбус управленине, Шупашкарти пӑрӑхсен заводне, Магнит лавккана тата ытти вырӑна ҫитрӗ. Спутник хулара пурӑнакансем НАВЭК управляющи компанин ултав серепине лекни, автомобиль лартмалли парковкӑсем юрӑхсӑрри, урамри ҫулсем шӑтӑк-путӑклӑ, кӳленчӗклӗ пулни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Транспорт ҫул ҫӳревӗпе, унӑн хакӗпе кӑмӑлсӑррисем те тупӑнчӗҫ. Ирхи 7 сехетре Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пӗрремӗш спорт шкул таврашӗнче техника сасси илтӗнет. Тин ҫеҫ сарнӑ асфальт кӗрпекленсе выртать. Ҫул айккипе халь бетон яраҫҫӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пӗлтӗртенпе республика хыснинчен 7 миллион тенкӗ, тепӗр миллион та 700 000 тенкӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хули уйӑрнӑ. Кунта ятарлӑ кавир сарма, чупмалли ҫулсем хатӗрлеме, куракансем валли лармалли вырӑнсем тума палӑртнӑ. Михаил Игнатьев правительство ушкӑнӗпе физкультурниксен кунне кунта ирттерме ятарласа килме шантарчӗ. Троллейбус управленийӗнче тӑрӑшакансем те ҫак футбол вӑййине хутшӑнӗччӗҫ. Анчах вӗсен ыйтӑвӗсем тата ҫивӗчрех. Пӗчӗк ӗҫ укҫипе ӗҫлес кӑмӑл ҫук. Хӑшӗ-пӗри вӑтамран 5-6 пин тенкӗ алла илнине пӗлтерчӗ. Пурӗ кунта 244 ҫын тӑрӑшать. Троллейбус водителӗсем, кондукторсем, слесарьсем, электромонтерсем ҫитмеҫҫӗ. Кӑҫал кунта 3 ҫӗнӗ троллейбус илме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле хакӗ 18 миллион тенкӗ. Вӗсенчен ҫуррине республика тата хула хысни саплаштармалла. Республика Пуҫлӑхӗ управленийӗн картишӗнче кивелнӗ троллейбуссем тата катер выртнине асӑрхарӗ. Вӗсене пурне те тӗслӗ металла леҫсе хушма укҫа тума сӗнчӗ. Унччен маларах Лапсарта пулнӑ, халӗ Ҫӗнӗ Шупашкара куҫнӑ пӑрӑх завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ кӑмӑллӑ юлчӗ. Уйрӑмах ҫӗнӗ йышши тавара пысӑка хурса хакларӗ. Ҫавӑнпа патшалӑх политикин меллӗ саманчӗпе усӑ курса Хӗвеланӑҫ Европа, Хӗвеланӑҫ Китай проектпа килӗшӳллӗн Раҫҫей хулисем витӗр выртакан суту-илӳ ҫулне тума хутшӑнмалла терӗ. Завод кӑларакан канализаци пуссисемпе тивӗҫтерме май пуррине пӗлтерчӗ, конкурса хастартарах хутшӑнма сӗнчӗ. Магнит лавккара вара чӑваш таварӗсем ҫукпа пӗрех. Вӑрнар кӑлпассийӗ Етӗрне сӗчӗ ҫеҫчӗ. Ытларах кӳршӗ республикӑран тата кӑнтӑр хулисенчен кӳрсе тавар. Чӑваш сӑри пур, анчах чи аялти сентре ҫинче, куҫ умне курӑнмасть. Куншӑн лавккари хӗрсене сӑмах лекрӗ. Эрех-сӑра хакне тӗрӗслес туртӑм фанфуриксем патне илсе ҫитерчӗ. Михаил Игнатьев Интернационал воинсен урамӗнчи аптекӑна ҫитсе курчӗ. Унта чӑнах та уйӑх каялла пуҫа минретекен шӗвексем сутма пӑрахнине пӗлтерчӗҫ. Унсӑр пуҫне кун каҫипе вӑл хулара пурӑнакансемпе тӗл пулса калаҫрӗ, вӗренӳ учрежденийӗсене ҫитсе курчӗ. Пур ҫӗрте те пулнӑ хыҫҫӑн хулан экономикӑпа социаллӑ лару-тӑрӑвне тишкерме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.